لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة، yaitu kitab Misyahul Afrah wa Isbahul Falah yang dikarang oleh Syekh Muhammad bin Ismail Dawud Al-Fatani. InsyaAllah kita masuk muka surat 11 muka surat 11 muka surat 11 atas sekali itu bukan muka surat 11 atas dua je ke bukunya dulu, nampak ada 10 ada 10 dulu tu. Tengok-tengoklah ya. Tu ya. Ya sebenarnya masjid kalau nak beli pun tak apa tu, murah aja RM5 ni berapa tu. Tambah kalau kat Kota Baru, bocak warna wasnya lebih murah tu. Kita mencari murah ini. Itu ya. Nomor 2 dari atas. Bermula air mustakmal itu, air mustakmal. Air mustakmal ini maknanya air yang sudah digunakan untuk berwudu contohnya, itu namanya air mustakmal. Kita wudu, lepas itu kita tak ada airnya itu. Airnya itu air mustakmal, itu namanya. Bermula air yang mustakmal, air yang sudah dipakai, yang sudah digunakan itu, yaitu mana? Yaitu air mustakmal itu, air yang diangkatkan hadas dengan air. Karena air yang digunakan untuk mengangkat hadas, sama ada hadas kecil maknanya wudu, air yang digunakan untuk wudu, ataupun air yang digunakan untuk mandi hadas ya. Hadas kecil terangkat dengan wudu, hadas besar terangkat dengan mandi ya. Jadi air itu namanya air mustakmal. Itu ya. Itu satu. Ataupun yang dikatakan air mustakmal ini atau dihilangkan najis dengan dia, air yang digunakan untuk basuh najis, najis tai ayam ke contohnya, tak ada ayam jaranglah kita jumpa tai ayam, kalau dulu biasa sangat basuh tai ayam, sama ada kat tangga ke ataupun kat istilahnya apa tu, bencik dulu kan mandi kat kolam, kolam nak pergi tangga tu ada sama ada apa tu pakai lapik ke setinggi ataupun kayu ke itu biasanya kat situ ayam berak jadi kita berbasuh atau dihilangkan najis dengan dia, itu pun namanya air mustakmal. Maka keluar yang tersebut apa? Air mustakmal, maknanya tak dikira air mustakmal. Maka keluar dengan yang tersebut itu, yang tersebut air mustakmal, maknanya air ini tak dikira air mustakmal. Air yang dipakai pada wudu yang sunat. Wudu sunat tak namakan air mustakmal tu. Wudu sunat. Wudu sunat tu maknanya kita dah ada wudu, kita wudu lagi, namanya tajdidul wudu. Sebenarnya kan kita dah sembahyang maghrib ni walaupun kita masih ada air sembahyang, sunat ambil wudu balik. Itu namanya tajdidul wudu. Itu maknanya ambil wudu sunat lah itu.
Tapi biasanya kita selagi tak batal tapi wudu. Ya. Ya sebenarnya kan pola pun ada kan. Ya, iyalah. Ya benda-benda ya fadilahnya besar itu memang ya memang cabaran lah kita nak buat satu cabaran walaupun mudah tapi kadang kita tak mampu nak buat ya. Itu wuduk sunat namanya ya. Maknanya kalau wuduk sunat tak dinamakan air mustamal. Ya. Maknanya kalau ditadah kan masih boleh digunakan lagi. Dia suci lagi menyucikan. Kalau wuduk sunat. Ya. Itulah ya contoh wuduk sunat tadilah ya. Umpamanya kita dah habis sembahyang, lepas itu dah sembahyang maghrib ini, nak sembahyang isya, sunat kita ambil wuduk lagi. Namanya tajdid dulu itu wuduk sunat. Dan mandi yang sunat ataupun mandi yang sunat, ya mandi pun kan ada mandi wajib, ada mandi sunat. Sunat apa? Contohnya besok hari Jumaat sunat nak pergi apa mandi sunat Jumaat inilah ya ataupun sunat Idul Fitri ke Idul Adha. Ya maknanya kalau air yang digunakan untuk mandi sunat, air itu tak dikira mustahil. Maknanya macam itu ya. Dan jika yang dinazar akan dia sekalipun, maknanya mandi sunat itu dinadarkan, ya. Contohnya, ya kalau saya sehat, ya, saya nak mandi sunat Idul Fitri, contohnya, ya, kebetulan nak raya kan, nak raya itu dia sakit, ya, dinazar. Sekiranya Allah Taala bagi aku sehat. Ya, aku nazar nak mandi Idul Fitri kan mandi sunat itu kan. Walaupun dan jika dinazar akan dia akan mandi sunat tadi sekalipun walau dinazarkan. Sebenarnya kalau dinazarkan kan jadi wajib kan. Tetapi walaupun mandinya itu jadi wajib, tetapi asal mandi itu mandi sunat, maknanya air yang digunakan untuk mandi tadi tetap tidak dikira air mustamal, itu maksudnya itu ya. Demikian lagi mana tuh? Maknanya bukan dikira air mustamal. Ya. Demikian lagi maknanya tidak dikira air mustamal, ya. Maknanya keluar daripada yang tersebut itu. Ya. Air yang terpakai pada basuh yang kedua. Kita kan wuduk kan sunat 3 kali kan, ya sekali rata itu fardu ya, tak boleh tidak. Kali kedua kan sunat kan, kali ketiga sunat. Maknanya yang dikira mustakmal itu kali yang pertama. Mandi wuduk fardu kali yang pertama itu. Ya sekali basuhan yang pertama itu namanya mustakmal. Ya, air itu air mustakmal namanya. Tetapi kalau dah basuhan yang kedua, basuhan yang ketiga, maknanya ya air itu tidak dikira mustakmal. Ya, macam itulah ya. Maknanya kalau ditadah, ya masih boleh digunakan air itu suci lagi menyucikan. Kata kita tak buatlah ya. Air banyak kat sini kan, tak adalah tadah-tadah ya dah wudu kan, yang wudu habis gitu aja. Umpamanya lah ya, mungkin di tempat yang tak ada air, nak cari air susah kan. Jadi basuhan yang pertama wudu itu mustamal. Ya, itu itu suci dirinya tapi tak menyucikan. Tetapi kalau basuhan yang kedua itu dia tak kira mustamal. Ya, ada tak kira mustamal. Basuhan yang kedua dan yang ketiga pada wudu dan juga mandi yang fardu. Mandi pun basuhan pertama itu yang fardunya itu. Basuhan kedua, basuhan ketiga itu dah sunat. Maknanya air itu maka tak dikira mustamal. Maka iaitu ini ya. Maka iaitu mana ini? Ya, maka iaitu mana itu? Yaitu ya air ya yang digunakan untuk
wuduk sunat, air yang digunakan untuk mandi sunat, ya, air, ya, pada basuhan yang kedua dan ketiga pada wuduk fardu, ya, tapi basuhan kedua ataupun basuhan yang ketiga, ya, begitu juga basuhan kedua ketiga mandi, ya, itu ya, ya. Maka iaitu suci lagi menyucikan, ya, ya, air itu suci menyucikan. Maknanya nak digunakan untuk buat wuduk boleh. Ya, basuhan yang kedua tu. Basuhan pertama tak boleh. Sebab dia mustahmal, dikira mustahmal, dia suci pada dirinya. Ya, maknanya kalau terkena apa-apa dah suci. Tak ada apa-apalah. Cuma tak boleh digunakan untuk menyucikan yang lain. Ya, contohnya kalau ini dia suci menyucikan. Tapi kalau air teh itu suci. Tapi menyucikan tak boleh. Ya, tak boleh basuh tak jejak dengan air teh, ya. Sebab dia suci dirinya. Boleh minum lah. Tapi nak digunakan untuk wudu tak boleh, nak digunakan untuk basuh najis tak boleh. Macam itu maksudnya, ya. Iaitu suci lagi menyucikan. Habis, ya. Adapun air yang terpakai pada wuduk kanak-kanak. Wuduk kanak-kanak. Kanak-kanak ambil wuduk, ya. Kanak-kanak ambil wuduk, ya. Kanak-kanak ambil wuduk, ya. Dan jika belum memayis sekalipun, walaupun kanak-kanak itu belum memayis, maknanya kanak-kanak itu belum memayis, ya. Tak kira lah sama ada, ya, wuduk itu dibuat oleh kanak-kanak yang memayis ataupun belum memayis, ya. Adapun air yang terpakai pada wuduk kanak-kanak, ya, kanak-kanak nak sembahyang kan, ya, kanak-kanak mayis dah sekolah rendah tu, dia nak sembahyang kena ambil wuduk kan, ya. Ataupun kanak-kanak yang belum memayis, ya, seperti yang diwuduk akan dia kanak-kanak oleh walinya kerana tawaf, ya, nak tawaf, ya, kanak-kanak tadi, ya, belum memayis, jadi walinya ayah dia mandikan sebab diajak tawaf sama, ya, ya, itu masalah tu, ya. Dan wuduk Hanafi yang tidak berniat, orang Hanafi dia wuduknya tak niat, ya. Kalau kita wuduk kita mesti niat, ya. Kalau tak niat tak sah wuduknya, ya. Orang Hanafi dia tak, ya, dia macam basuh najis. Kita basuh najis tak perlu niat, ya, ya, tak perlu niat basuh, ya, ayam ke, basuh kencing ke, basuh, ya, berak ke, ya, tak perlu niat, ya. Hanafi dia wuduk tak perlu niat, ya. Kita Syafi'i mesti niat. Kalau tak niat tak sah wuduknya. Niatnya bila? Niatnya apabila air itu kena kepada sebagian daripada muka kita. Ya, tak kira lah kat mana-mana. Tu, ya. Dah kena sebagian daripada muka kita, niatlah di situ. Niat wuduk. Wuduk Hanafi yang tak niat, ya. Dan yang terpakai pada basuh kepala ganti daripada menyapu, ya. Basuh kepala sapu aja, tapi dia pakai basuh, ya. Kapal kan masuk itu sapu, tapi dia ambil air basuh, ya. Jadi adalah airnya tadi. Kalau setakat sapu, ya, airnya itu tak ada tapi melekat lah. Tapi kalau dah dibasuh kepalanya itu, air itu kalau ditandak, ya, adalah airnya, ya. Yang terpakai membasuh kepala ganti daripada menyapu, ya, ya. Atau yang terpakai pada basuh kaki ganti daripada menyapunya, ya.
kalau kita memang kalau kaki itu dibasuh, mana ya dah? Ya, bukan disapu. Yang disapu ialah kepala, tapi dia dibasuh. Dan pada yang terpakai pada mandi mayat, mandi mayat digunakan untuk mandi mayat, di tadahnya. Ya, dimandikan mayat itu, ya di tadahnya. Ya dah bersih-bersih itu bersihlah, dah bersih, lepas itu dimandikan, ya. Jadi air itu tak najis, ya. Ya, mandi mayat. Dan yang terpakai pada mandi perempuan kafirah kitabiyah daripada haid atau nifas. Perempuan kafirah kitabiyah. Ya, seorang muslim istrinya orang kafir kitabi, ya. Ahli kitab kan boleh kan? Ya, orang Islam boleh kahwin dengan seorang perempuan ahli kitab. Ya, orang Yahudi atau Nasara Kristen, ya. Tapi kata ulama ahli kitab yang dulu, ya, yang sekarang ini dah banyak ubah, kata tak boleh. Sebagian ulama kata dulu sekarang mau tak apa, memang passion orang ahli kitabnya mau ubah, dari dulu pun diubah, dia punya. Sekarang pun ubah, sekarang lagi banyak lah, ya. Kalau itu khilaf ulama di situ, ya. Ya, jadi hukum asal, ya, berkahwin dengan perempuan kafir ahli kitab ini boleh. Ya, suaminya muslim, perempuannya kitabiah, ya, boleh, ya. Ya, jadi ya dia mandilah, ya, sebab dia haid di nifas, ya, mandi supaya halal ia bagi suaminya. Ya, kalau tak mandi, ya, ya suaminya tak boleh setubuhi, ya. Ada haid dah bersih, kena mandi. Ya, dia kafir ahli kitab, mandi. Ya, dia bersalin, ya, dah sampai masanya suci, maknanya dia kena mandi daripada nifasnya. Selagi belum mandi, tak halal bagi suaminya nak setubuhi. Jadi dia kena mandi dulu, ya. Jadi, ya, kafir ahli kitab tadi, ya, mandi daripada haid, mandi sebab nifas. Kenapa dia mandi itu? Supaya halal bagi suaminya untuk bersama dengan dia, ataupun penghulunya. Penghulu ni anak ahli kitabnya itu jadi hamba, ya. Ya, penghulunya muslim, ya. Ya, jadi, ya, hamba ni dia boleh, ya, setubuhi penghulu ini boleh setubuhi hambanya, ya. Ya. Kalau dia ada anak itu merdeka macam si hamba dan macam penghulunya, ya. Dan yang terpakai pada mandi orang perempuan gila, banyak pilih medali, istrinya itu gila, ya, perempuan gila, ya, ataupun perempuan yang enggan daripada mandi, ya. Ataupun dia tak gila tapi dia tak nak mandi, ya. Perempuan muslim, ya, tapi dah haid tak mau mandi, ya. Ya. Maka dimandikan dia oleh suami atau penghulunya yang Islam, ya, dah tak mau mandi, ya. Perempuan gila, ya, suami istrinya gila, ya, lepas tu, ya, dia haid, ya, dah dia haid, ya, suci daripada haid, ya, suaminya nak bersama, kena mandi dulu, dah gila, ya, suaminya mandikan, bawa ke bilik mandi dimandikan, ya. Ataupun perempuan yang enggan, ya, dia tak nak mandi, ya. Jadi suaminya mandikan, ya. Ataupun penghulunya, penghulu itu apa? Tuan punya hamba, ya. Umpamanya perempuan gila tadi, ya, ada hamba, dia ada tuan, ya. Jadi tuannya itu mandikan, ya, supaya halal ia baginya, bagi siapa? Ya, bagi suami ataupun penghulu tadi, ya. Kalau tak mandi tak halal, ya. Kena mandikan dulu, mandi dulu, ya. Habis, ya. Maka segala air yang terpakai yang tersebut tadi, yang disebut tadi banyak tadi kan masalahnya, ya.
Yang pertama apa? Wuduk kanak-kanak. Yang kedua wuduk siapa? Wuduk Hanafi. Ya, siapa? Apa lagi? Wuduk ya apa? Apa yang digunakan untuk basuh kepala, ganti menyapu, ya. Apa itu apa air, ya, mandi mayat, ataupun apa air yang digunakan untuk perempuan kafirah kitabiah, mandi daripada haid nifas, itu semua tadi, ya. Maka segala yang tersebut itu tiada menyuci, kan, hanya suci juga, ya. Maknanya semua tadi itu dia tak menyucikan, dia hanya suci dirinya. Suci dirinya itu apa maknanya suci, ya? Maknanya suci lah kalau kena apa pakaian kita bersih lah, ya. Kalau nak minum boleh lah. Kalau nak minum, ya. Tak ada air langsung, adanya air apa bekas mandi mayat, ya. Dah tak ada air, ya. Jadi, ya, air itu suci, ya. Kalau nak minum bolehlah minum sebab dia suci, itu maksudnya itulah. Tapi kalau nak digunakan untuk wudu tak boleh sebab dia suci pada dirinya, tak menyucikan yang lain. Semua suci, ya, pada dirinya, ya. Itu kanak-kanak itu, ya. Dia nak sembahyang ambil wudu, ya. Itu maknanya airnya itu mustakmal, dia suci pada dirinya, tak menyucikan yang lain. Habis, ya. Maka hasilnya, ini kesimpulannya, ya. Maka hasilnya air yang mustakmal itu yaitu air yang sudah terpakai pada taharah yang tiada dapat tidak daripadanya, ya. Maknanya kesimpulannya air mustakmal itu apa dia? Ialah air yang sudah terpakai, sudah digunakan untuk taharah yang tak dapat tidak daripadanya, ya. Maknanya kita nak sembahyang hadas kecil mesti kita ambil wudu, tak boleh tidak, mesti ambil wudu, ya. Tetapi kalau kita dah ada wudu, ya, nak sembahyang isyak nanti nak ambil wudu lagi, itu bukan tak dapat tidak, ya. Tak payah wudu pun tak apa, ya dah, sebab dah wudunya dah ada. Itu maksudnya. Jadi air mustakmal itu kesimpulannya, nak mudah ingat, ialah air yang sudah terpakai pada taharah. Taharah ini tak kira lah sama ada wudu ataupun mandi, yang tak dapat tidak daripadanya mesti, ya. Itu jadi air tersebut namanya air mustakmal, ya. Sama ada ia berdosa meninggalkannya atau tidak berdosa. Sama ada ia berdosa meninggalkannya atau tidak berdosa, ya. Yang dosa meninggalkannya, ya, nak wudu, ya, tak apa, bukan nak wudu, nak sembahyang tak wudu, ya, dosa lah tak wudu itu dosa, ya. Atau tiada, yang tak dosa itu apa, ya? Contohnya yang tak dosa, ya. Ini kanak-kanak. Kanak-kanak, ya dah, ya, kanak-kanak, ya, apa, dia tak wudu pun tak apa, kan, ya dah, ya. Sebab dia pun sembahyang pun tak wajib, kan. Jadi walaupun dia apa, dia meninggalkannya itu tak dosa, tetapi kalau digunakan untuk sembahyang, kalau dia nak sembahyang mesti dia wudu, ya. Kalau dia tak wudu pun tak apa, tapi jangan sembahyang lah, ya. Kanak-kanak wudu pun tak wajib, sembahyang pun tak wajib, kan, ya dah. Tetapi kalau dia nak sembahyang tak boleh tidak, dia mesti wudu, ya. Jadi sama ada yang ditinggalkan itu dosa atau tak dosa, ya. Kanak-kanak tak wudu tak dosa, ya dah, ya. Tetapi kalau nak sembahyang dia mesti wudu, ya. Jadi apa air yang digunakan tadi namanya air mustakmal. Seperti segala yang tersebut itu habis.
Dan jika jatuh najis pada air yang suci, ya, air suci jatuh najis, ya, jatuh najis. Apa biasa najis yang jatuh kat? Tak cicak je dah. Cicak ni macam jatuh dia. Ya kadang-kadang kan dia kat cawan kan. Dekat apa tu? Dekat semua ada kawin kan sekarang ya. Ada cawan dia letak kat situ. Boleh dia berak kat situ. Ya. Biasa tak cicak lah, memang dia cari aja dia. Ya kadang-kadang kita duduk-duduk macam ni, memang dia nak tenang tempat kita, tak berak. Ya. Mana tadi? Dan jika jatuh najis pada air yang suci lagi menyucikan, air itu suci lagi menyucikan, ya. Ini contohnya, tuang kat sini, ya jatuh tai cicak contohnya, ya. Ya, suci lagi menyucikan. Dan berubah dengan najis itu baunya. Ya. Dengan apa? Dan jika jatuh najis pada air yang suci lagi menyucikan dan berubah dengan najis itu baunya. Dengan sebab najis tadi dia berubah, berbau lah. Ataupun rasanya, daripada rasanya okey jadi pahit contohnya. Ataupun warnanya berubah, jadi warnanya jadi kuning contohnya. Jika sedikit berubahnya sekalipun, najislah air itu. Ya, walaupun sedikit berubahnya itu sedikit, air itu jadi najis. Dan jika ada air tadi seperti laut sekalipun, ya sebab laut. Ya. Maknanya walaupun air itu banyak lah. Satu kolah itu kan banyak kan? Banyak tu. Lepas itu masuk najis, dengan masuk najis itu bau. Ya, air yang dalam kolah itu berbau. Ataupun apa rasanya berubah. Ataupun warnanya berubah. Walaupun banyak macam itu dikira najis. Ya, kalau berubah. Kalau tak berubah tak apa. Masuk tai cicak ke, masuk apa tu tikus ke ya, air itu tak berubah, banyak tak apa. Ya. Ini yang jadi najis itu kalau berubah, ya. Kalau banyak, ya, kalau berubah jadi najis. Kalau sikit, walaupun tak berubah tetap najis. Sikit itu maknanya kurang 2 polah, ya. Kurang 2 polah, ya. Sikit itu maknanya kurang 2 polah. Itu ya, itu. Dan jika tiada berubah dengan dia dengan najis tadi sesuatu, ya, dengan sebab najis jatuh tadi tak berubah langsung, maka tiada najis ia, melainkan jika ada kurang daripada 2 polah, ya. Kecuali air itu sedikit, tak sampai 2 polah, ya, tak sampai 2 polah. 2 polah ini macam ini tu, ya. Nanti ada nanti ukuran 2 polah itu nanti akan ada, ya. 2 polah. Bukan 2 polah itu maknanya polah besar-besar tu, ya. Bukan 2 polah tu, ya. Ada ukurannya, ya. Ukurannya. Ya, 2 polah itu ada ukurannya, ya. Maknanya taklah banyak sangat 2 polah tu, ya. Tapi kalau ini teranglah tak sampai 2 polah. Masuk apa? Tai cicak najis lah semua. Walaupun tak berubah. Dibuang rasanya pun masih sama aja, ya. Walaupun macam itu tetap najis, ya, sebab dia sikit. Tetapi kalau banyak najis, ya. Habis, ya. Dan jika hilang bau, dan jika hilang apa bau, ya. Dan jika hilang berubah air. Dan jika hilang berubah air yang banyak, yang berubah dengan najis itu dengan sendirinya. Ya, asalnya kan air itu banyak, masuk najis, berubah baunya. Tapi dibiarkan hilang baunya tu. Dibiarkan hilang sendiri baunya tu. Dah tak bau lagi. Ya, masa dia bau tu tak boleh guna. Tetapi dibiarkan hilang baunya. Ya. Dan jika hilang, ya, berubah air yang banyak, yang berubah dengan najis itu dengan sendirinya, berubah dengan sendiri. Dengan umpama panjang masa dibiarkan aja,
ya tinggal 3-4 hari tinggalkan, biarkan aja, tak bau dah. Hanya ataupun asalnya warnanya berubah, tinggal beberapa hari dibiarkan, tak terus warnanya berubah tadi kembali kepada asal. Nah, itu maksudnya ya. Atau ditambah air atasnya, ataupun dia berubah. Lepas itu kita ambil air tambah, dah tambah dia tak berubah. Ya, dah tak berubah. Ya. Dan jika ada ya mutanajis sekalipun, ya asalnya mutanajis lah ya dah, karena najis lepas itu berubah jadi air itu mutanajis. Tetapi ya setelah dibiarkan hilang berubahnya itu hilang, baunya dah tak ada, warnanya pun dah kembali kepada asal, ataupun dengan sebab kita tambah air lagi, ya dah baunya pun tak berubah, warnanya tak berubah ya. Nescaya kembali air itu jadi suci, ya. Air itu jadi suci lagi, menyucikan lagi, ya. Kalau dah ya, hilang, ya, berubahnya itu dah hilang, ya, jadi suci, ya. Karena sudah hilang sebab najisnya, ya. Demikian lagi jika hilang berubahnya itu sebab air yang diambil daripadanya, ya, berubahnya itu hilang sebab tempat dekat-dekat najis itu kita ambil, buang, jadi berubah baunya tadi dah tak ada. Hilang dengan sebab ya diambil daripadanya, ya, air diambil. Contohnya dekat najis itu diambil, dibuang, ya. Asalnya bau, lepas itu jadi tak bau. Contohnya, ya. Dan air yang tinggal lagi itu 2 kolah lagi, yang tinggal lagi lebih 2 kolah lagi, ya. Nescaya suci seperti barang yang ada dahulu, jadi suci balik. Contoh, ya. Habis. Bermula 2 kolah itu, ya, kalau ikut katinya 500 kati Baghdad. Kati tak tahu lah, 1 kati itu berapa gitu, ya. Ya. Nah, tengok yang dah tak ditukar kilo lagi, ya. Masih 500 kati. 500 ritlin Baghdadi. 500 kalau ditimbang 500 kati Baghdad. Ya. Dan qadarkan dia oleh ulama dengan 5 gerebah, dengan gerebah Hijaz. Tak paham lagi 1 gerebah itu berapa, ya. Ya katanya kata ulama katanya 2 kolah itu 5 gerebah. Gerebah ini bekas air orang Hijaz. Orang Hijaz ini sekitar Mekah dan sekelilingnya lah, ya. Itu orang Hijaz. Tak paham lagi kita, ya. Ya bekas air. Gerebah itu macam mana sudah tanya. Maka babitnya pada tempat yang bulat. Nah, kalau tempat itu bulat, kalau tempatnya itu bulat macam itu, ya. Tempat itu bulat, ukurannya 1 dhira luasnya, 1 hasta. Hasta orang pertengahan, bukan hasta tangan pendek, bukan yang tangan panjang, tangan pertengahan, ya. Bukannya, ya, 1 dhira luasnya, yakni bukannya, dan 2 dhira setengah dalamnya. 2 hasta setengah dalamnya. Luasnya 1 hasta, dalamnya 2 hasta setengah. Itu 2 kolah. Tak banyak ya sebenarnya 2 kolah itu kan, ya. Nah, macam itulah, ya. Dan manakala adalah luasnya 1 dhira, adalah kelilingnya 3 dhira dan 1 subuh dhira. Itu kalau tempat itu bulan. Kalau tempat itu 3 persegi, kalau 3 persegi, bukan 4 persegi, ya, 3 persegi, 3 persegi. Nah, kalau 3 persegi pula macam mana? Ya, maka 1 dhira setengah lebarnya dan panjangnya.
Nah, ya, ini 1,5 hasta. Lebar panjang sama 1,5 hasta. Ya. Dan 2 dirham dalamnya. Nah, dalamnya 2 dirham. Ya. Tak banyak sangat lah ya, dah ya. Nah, kalau macam ini 3 segi, ya, panjang lebar 1,5 hasta, sini 1,5, sini 1,5, sini 1,5. Lepas itu dalamnya berapa tadi? Dalamnya 2 dirham. 2 dirham, 2 has, di dalamnya 2 hasta. Itulah 2 pola. Ya. Tetapi kan yang dahsyat itu yang dipasang di rumahan tuh tak sampai itu ya. Kecil sangat tuh ya. Nah, yang kadang-kadang ada yang dia itu letak kat bucu gitu. Itu tak sampai itu. Tak sampai itu. Itu aja. Kalau dirhamnya ada tak? Kalau dia biasa dia 4 segi 3 segi tu letak kat bucu gitu. Tak cukup kan? Memang tak cukup tu. Yang tak cukup. Ya sebenarnya kan benda-benda macam ini kan maknanya orang kena ambil perhatian lah ya dah ya. Ya kalau tak cukup nanti, jadi rancangan standardnya tak agak perumahan-perumahan tu yang dah pasang siap itu. Jadi kecil itu. Nah kalau kita nanti ada yang besar dia, ya. Ya sebenarnya benda-benda macam itu kena peka lah ya dah ya. Ya supaya apa? Supaya kalau lebih, maknanya biasa tak cicak masuk tu ya dah ya. Maknanya kalau lebih 2 kolah umpamanya, kalau 2 kolah tu dikurangnya tu besar sikit lagi lah ya, sebab kadang-kadang air itu susut je dah ya. Jadi kalau masuk tai cicak dia tak memberi kesan, maknanya boleh pakai ya. Tetapi kalau dah air itu kecil, bekas itu kecil, masuk tai cicak walaupun tak berubah ya dah. Ya tapi sebab bekasnya tak sampai 2 kolah jadi najis, sebentar najis ya. Orang tak ambil kisah kadang-kadang pakai juga ya dah. Ya. Kalau kita ni ya kita buat sendiri memang besarlah sebab kita pun dah kira-kira ya dah. Itu yang kita nampak kita kat kampung kan ya dah. Kita dah kira-kira ni ya. Ini yang dah pasang siap ini. Yang pasang siap itu ya. Itu sebenarnya saya kena ambil ya. Ya pernah tu ya. Saya pakai sebut tu ya. Pola besar. Lepas itu sentiren sahabat itu pasang wiring ya. Kata cikgu, kenapa besar ni sangat ini besar air sikit-sikit kecil tak apa tak ada. Saya beritahu lah dalam Islam ini kalau besar, kalau masuk apa boleh pakai lagi ya. Ya kan kalau bekas itu kecil, kalau dah masuk dari cicak dah tak boleh pakai. Oh macam itu ya. Yang maknanya itulah ya. Itu dirham tu. Kalau bola kita ni orang tak tahu lah berapa puluh olah tu ya dah besar ya. Sebab saya teringat masa belajar sekolah agama dulu, olah. Itu Ustaz itu satu kolah aja kat masjid itu. Bukan kira kolah itu dia katanya. Itu walaupun satu kolah dalam istilah fikahnya itu dah tak tahulah berapa puluh kolah itu ya. Walaupun kolahnya satu. Itu istilahnya ya. Nah, seterusnya mana tadi ya? Sikit lagi. Habis ya. Dan jika jatuh di dalam minyak contohnya, minyak ya, dalam minyak. Ya. Atau di dalam air yang sedikit, minyak, contoh minyak apa ni? Minyak masak tu, ya, jatuh dalam minyak ya. Ataupun dalam air yang sedikit oleh najis yang halus. Itu tulisannya halus tu. Tapi semasa saya belajar dulu ya, ala sawab katanya halus, ya.
Ya, ya. Oleh najis yang halus. Halus itu maknanya kecil sangat. Ya, yang tiada dilihat akan dia mata yang pertengahan. Ya, kecil sangatlah ya. Najis itu mungkin percikan lah ya dah. Percikan itu tak nampak, halus sangat. Ya, yang tidak dilihat akan dia oleh mata yang pertengahan atau jatuh padanya bangkai binatang yang tiada baginya darah yang mengalir. Ya, contoh binatang yang tak ada darah mengalir contohnya apa? Kasih dulu ya. Jika dibelah anggotanya pada ketika hidup tak ada darah, seperti kala. Kala tak ada darah mengalir. Begitu juga cicak. Cicak tak ada darah mengalir. Kumbang jatuh. Ya, cicak jatuh dalam cawan. Ya, dalam apotek biasa cicak ni dah. Ya, itu jangan biarkan air kopi ke air Milo ke. Ya Allah kata kau penuh nanti cicak kat situ. Ya, cicak suka betul dia masuk dalam tu. Ya, pas itu dah masuk tak boleh keluar penuh kat situ cicak. Ya. Contohnya ya cicak masuk dalam apa tadinya ataupun dalam air ya yang sedikit, mana sedikit itu kurang 2 bulan ya. Dan tiada mengubah ia akan air, tak berubah pun. Air itu tak ada berubah ya. Air pun tak berubah. Ya, atau suatu yang cair ataupun jatuh sesuatu yang cair. Ya. Tak berubah. Ya. Apa cicak masuk dalam apa ni? Masuk dalam jug. Ya, jug teh ya contohnya ya. Jug teh ya. Tak berubah pun. Nescaya tiada menajis akan dia ya. Tak najis ya. Tak najis lah. Kalau lalu buang cicaknya itu. Ya. Kalau masuk apa? Masuk lalat ya. Suruh ditenggelamkan terus ya dah ya. Ya. Lepas itu buang. Ya. Kalau nak minum. Sebab tak najis. Ya. Kalau lalu ya. Dan seterusnya ya. Aslan fil istinjai ya. Cukuplah sekian aja ya. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan itu memberi manfaat bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa yaqinan shadiqan wa dinan qayyiman wa rizqan wasi'an wa salihan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب